Di pantai Padang-Padang, Bali, ada sebuah kapal tua yang telah lama ditinggalkan. Namun, bukan hanya besi berkarat yang tertinggal di sana, tapi juga sesuatu yang tak kasat mata. Konon, kapal ini dulunya membawa sesuatu yang tidak seharusnya. Dan sejak saat itu, keanehan mulai terjadi. Beberapa nelayan mengaku, setiap malam mereka melihat jejak kaki di pasir, tetapi tidak pernah ada siapapun di sekitar. Dan ada yang melihat sosok tinggi berdiri di atas dek kapal, diam, hanya menatap ke laut. Kapal ini tetap terdampar di pantai Padang-Padang. Tapi, jika kau melihat cahaya berkedip dari dalamnya, lebih baik kau pergi sebelum terlambat.